Sementara banjir kembali melanda wilayah Jakarta Barat. Banjir disebabkan hujan deras disertai luapan air Kali Grogol dan drainase yang tak berfungsi optimal. Pasca guyuran hujan deras, Jalan Protokol Lejen S. Parman, Jakarta Barat terendam banjir. Tak sedikit kendaraan nekat menerobos banjir setinggi hingga 40 cm. Akibatnya sejumlah motor mogok. Banjir di kawasan ini bisa diantisipasi jika fungsi Kali Grogol serta saluran air di sekitarnya dikembalikan seperti semula.